Hi guys, welcome to slog number 7. This is 7, okay. Just make do with it. This is 7. So slog number 7, and I know I missed a slog for the last 3 times. I'll try to compensate those 3 times. I'll put up some vlog or slog or something. I'll try. I can't promise, but I'll try. I was not gonna put up a video this time again because I had already broken the consistency, and there's no point to consistency if it's not consistent. But I realized it's not a good reason, not a good enough. So what if I broke the consistency and didn't put up last 3 times? I can still get back to it. You can always get back to life, and not like somebody was watching it, somebody was waiting for it. So I'm just gonna put up another slog today. And this I thought just now, so I didn't have anything to put up. I wanted to put up something more meaningful. Like after last 6 vlogs, I realized that I have been blabbering most of the time, like I am right now. So I have decided that. So I have some song that I sang a couple of days back, and I'm gonna attach that video now. So after I stop blabbering, you'll hear me sing. So I always had the complex in my life that I can't sing. Like I can dance, I can talk, I can debate, I can do a lot of extracurricular activities, but I can't sing. I always had that complex, and yeah, I just gave it a shot, and it was not that bad. I don't sound that bad, so hopefully I won't sound that bad to you, and I don't care either ways. I like that. I like singing. I mean, whether or not my voice is like फटावा बास or not, but I do like singing. तो और बाकी बाय द वे मैंने बाल आज कटवाए हैं. मेरे बाल और छोटे हो गए. अगले स्लॉग में आई होप कि और छोटे करने की सोच रही हूँ मैं. तो या फील नहीं आ रही इसमें तो. Anyhow, enjoy the song. The song is one of my favorite songs. कुमार सानू की आवाज़ में तो नहीं बोलूँगी, बट ये सॉन्ग बहुत ही अच्छा है, बहुत ही प्यारा गाना है. इस गाने को मैं बहुत टाइम से सुनती आ रही हूँ. इट्स वन ऑफ माई फेवरेट सॉन्ग्स, एंड द लिरिक्स आर ब्यूटिफुल. द लिरिक्स इज़ ब्यूटिफुल. लिरिक्स आर फाइन. द लिरिक्स इज़ ब्यूटिफुल. Are beautiful. Fine, yeah. You tell me in the comments, like if it is or I anyway don't get any comments. So yeah, the lyrics are amazing. Lyrics are amazing. Lyrics of the song is amazing. Is the lyrics of the song is amazing. And गाने के बोल है देर लगी लेकिन. I think it is Shankar Mahadevan. I'm not sure. Check it out yourself, okay? Or I'll put it up in the description. So here goes the song. देर लगी लेकिन मैंने अब है जीना सीख लिया. जैसे भी हो दिन मैंने अब है जीना सीख लिया. अब मैंने ये जाना है खुशी है क्या गम क्या. दोनों ही दो पल की है रुते. ना ये ठहरे ना रुके. जिंदगी दो लम्हे. Okay, since that got cut abruptly because of it being on Snapchat, and Snapchat have 1 minute as limit to the video, I'm gonna complete the song right now because अच्छे गानों को complete करना चाहिए. I'm gonna read the lyrics because I keep forgetting. जिंदगी दो लम्हों से बने. कब रूठे कब मने. सभी तो है यहाँ. अब मैंने
ये जाना है खुशी है क्या, गम क्या, है कोई जो ये मुझसे कह गया, ये कहाँ तू रह गया। जिंदगी तू है जैसे कारवां, तू है तन्हा कब यहाँ, सभी तो है, सभी तो है यहाँ। कोई सुनाए जो हंसती मुस्कुराती कहानी, कहता है दिल मैं भी सुनूं, मैं भी सुनूं। हो आँखों से मोती सी जो थी ये निशानी, कहता है दिल मैं भी सुनूं। देर लगी लेकिन मैंने अब है जीना सीख लिया, जैसे भी हो दिन मैंने अब है जीना सीख लिया। अब मैंने ये जाना है खुशी है क्या, गम क्या, दोनों ही दो पल की है रुते, न ये ठहरे न रुके। जिंदगी दो लम्हों से बने, अब रूठे अब मने, सभी तो है, सभी तो है यहाँ। I love the song. जिंदगी तू है जैसे कारवां, तू है तन्हा कब यहाँ, सभी तो है, सभी तो है यहाँ। It's a very profound song. Alright, I'll try to see you next time. Don't miss me too much, and bye bye.